Ini bosku ya, ready. Kulkas jumbo bosku. Ini ada paling top. Ini ada paling top ya. Dua pintu. Ini ada digital pengaturannya. Oke, kita lihat dulu bagian dalam info pertama. Apa bosku ya? Semua penunjuknya mulus. Ya, ini kedua. Dan banyak laki-lakinya. Banyak penyimpanannya. Oke. Ini dari kantor 2 pintu. Langsung digas kalau mau ini. Pengaturannya digital, ada di depan.